You have nothing. Amen. Tukuyamu ndo pangono ni misonko kakasonko ikakansonko upita mna Dar es Salaam ukabwera kwa isonko pa boda upita ku China ukatenga tukasonko ukapita kuja nikuza ku insurance kuoya kulisonko ukakule sugar kulisonko upita kuku kulisonko ndio pango tabaleka ngodoro ndilo asatu akudani kwa akundia mkama ndiona ine muli akuoneka boa alinazo drama acha ngodi haleluya amen mulankule ndi atu koma ndisana kuzuseni siku la lero tikukumbukira moyo wa Dr. Kamuzu Banda. Ndiye tikati tikukumbukira timafuna tilakatule tisanthule tione kuti Dr. Banda anali ndani tichosemo chani. Mwina ndisanafike kumeneko nditembenukire kwa inu kuti mpando umene mwakhala bwana president, mpando umene wowo mulipo inu muliponso ndi Mulungu pampandopo. Ndikunena izi chifukwa ndifuna ndinene nkhani iyi. Mulungu ndi chikondi, Mulunguso ndi moto. Mulungu ndi chikondi, Mulunguso ndi yani? Moto. Ndakhala apa kuyanjikana ndi president chibwerere sindimalankhula iyayi pali moto. Komanso pali chikondi. Ndiyathokozeso wolemekezeka Kandodo popereka ripoti kuti ine ndinagwira ntchito apa zikomo kwambiri. Zoona bwana ntchitoyo ndinagwira sakunama ndinagwira. Ndiye Mulungu akudaliseni. Bwana president ndikukamba za ntchitoyo chifukwa choti nakuti Zulo you have done something that made my day. Ndimanena kuti ndaunjikira president ntchito yambiri. Ntchito imeneyi andiyankha next week zachuluka. Lo and behold ndikuona munthu akubwera ndi mafailo ano. Ndiye ndimati ayankha nsanga. Ndiye ndimawerenga kuona kuti mwandiyankha chilichonse. Then I said, let me pay particular attention to what the response is. Ndikupeza kuti zina zimene zikuyankhidwazo akuyankha zankati za zimene ndinalembazo, which means amawerenga carefully chilichonse. Ndiye bwana ndifuna ndikufunseni kuti ngati inu mwandiyankha mofulumira muli president ndikunipanga go ahead, amene akundichedwesera ntchito mwana wani. Amene akundichedwesera ntchito ndi ndani? Inu Bible maliziwa pali ena amafuna achose ziwanda, ndiye ziwanda zinakana kuti ayi Yesu timamuziwa, Paulo timamuziwa, inenso ndikuti chakwera ndikumuziwa, Chilima ndikumuziwa, iwe ni mwana wani. Aliyense lero ndi siku la Kamuzu. Aliyense akamachoka pano akakumana naye Malawi weni kunyumba kwake. Ena akalowa akapeza mbale zili cheche mwa mulibe chakudya. Malawi wawo nduti ndi amene. Ena akapeza wangongolo wa imapakhoma makudikirani. What I'm trying to say, if it don't set tikhale pamozi unity to solve the problems of Malawians. Tawi ino nitafika hapa anabwera achimwendo timagwira na kuseka kutani, he is my brother. Atandiuza ine tikamati kumvana gwira chito limozi, atanipanga test kuti tasagula kukamwa usizine maso ndifuna ndike sweet nkamwa ndisizina because there's no reason for me to doubt him. Koma akati sizina kilediso yonje ndiye kuti ndikwakayikira mboma zokayikirana ayi. Mukubwera uko ndimaona inu maweva MCP azimaya amavina uku madamu ulemekezeka wa first lady azimaya UT mwana luku amawevaso. Mukakafika kunyumba simukafunsa kuti maweva UT mwefaja simukafunsa tu.
Chifukwa choti nchiyani? Inu Baibulo mmaliziwa. Yakobo anamuuza mwanake Yosefu. Anamuuza kuti Efraimu ndi wanga, Manase ndi wanga. Ndiye ndikuuze na MCP. Chakwera ndi wanga, Chilima ndi wanga. Palibe kugawana. Ndipo bwana, you will achieve. Ife tiyesesa kuti inuyo zochitikazo zichitike. Mbomamu ndikuuze ni mopa Mulungu. Mbomamu muli anthu opwetekesa mtima. Chingakale ma promotion mkatimo umadabwa kuti uyu wakhalisa apa chinthu ndi ichi ku ame ana tinapemphedwa kuti tikamange museum lwesa mbomamo basi mwangozo mapepala nakuti ku adline mali ma proposal I found funding outside government structures ndiye ndinapeza ndalama zimene zonse within 5 months fence inatha. Koma kuti apange populate ma artifacts ku military museum uko mpaka nalero tungomva kuti ayo apo pali nyama, apo pali kabechi, apo pali chani mpaka naliti. Ena tu amanyalira akamamba kuti ayi pakali pano papita zaka ziwiri zasala zaka zitatu sachitapo kanthu. Bwana tiye ndiyambe kwacho sanchito anthu akuchita. Sopano ine ndikukambane, I am not saying kuchosa ntchito mwakupya mtima kapena mwamuda munthu. Nagwira ntchito za chipatala. There is a time ndinamuuza munthu kuna kuti bambo chalachi tukakudulani anadandaula kopya chala chake chokondedwa. Koma I said ngati chala sichidula inu mufa. Tsopano amene tifuna kuti tiyachose suti kudana nawo ndi okondedwa koma apita akakhale kwa akazawo. Mau ena bwana president ndikukamba izi pokufunirani zabwino. Ndikukamba izi pokufunirani zabwino. Ena amabwera kumakusekererani ngati akuziwa ntchito atasaziwa. Pachilungamo kundale sopano ziwani mau awa MCP ndi UTM. Bwato sasisirana pakati pa nyanja. Bwato sasisirana chani pakati pa nyanja. Inu ndife tinakwera bwato pagombe tili pakati pa nyanja, wina sayambe kuti awabwanja asike hatisika ata. Pomaliza bwana president ntchito apopo anayamba bingu tiyimaliza chifukwa president Kamuzubanda anali chisanzo. Abale athu a mipingo, by the way, amfumu aluku ananena kuti ndimayang'anira nyama za kuthengo. Sopano muzingoti amayang'anira nyama osati za kuthengo. Ndikukamba mau awa kufuna kunena kuti Mulungu watipasa dziko, watipasa anthu ambiri anzeru. There is no reason whatsoever kuti ife tizivutika anthu kumayimba nyimbo vinyo watha. Vinyo alipo titenge tikala pasi. Ndiye tonse amene tikupanga chibwana mboma pa Miyambo 1 verse 22 akuti kodi muzachita chibwana kufikira liti achibwana inu. Muzachita chibwana kufikira liti achibwana inu. Bwana president
mumve pano kuna kuti azimayi ali apa ndi Amosi. Ndimapita koyika nkhata ukoko, azimayi asikana a MCP oneka bwino kujama ndisekerera. Ndipo ndikuthokoza ndife Amosi. Nthawi ino bwana president, mukamayima mudziwe kuti ife pemphero lathu tikuti may the Lord exalt the horn of his anointed, and that is you. Ni nthawi yanu amayi ndi abambo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti atilankhule. God bless.